27 along arnigang samabirta thanbang sami bismai disopi non birta thepi pen arjita Karbi kurpho cricket tournament kachepate angdung kiti Kiram tang tarik ser cap Karbi kurpho angbong cricket khela chepate bom bang bomlo laben pinian ke angdung kiti arni tifu government college along silabangso cricket tournament chepate ponlo labela bangso angdung kiti along kachepate anokbe atum amen ke tungjang laben kronjang angbong si chepate ponlo laben ke chengsi bek ke thengpon ke tungjang atum si thengpon ba prang lo laben tungjang atum 116 at target pipon lo laben apithu abang kronjang atum ke thengpon ahut ke 103 ansi thengpon unchot laben kronjang atum run 13 pen tungjang along remdun derlo lasi pini Karbi kurpho cricket kachepate along tungjang cricket club atum si kachepahaipon lo news text report b news 7 non birtang ton pen arjita Tangkabang Rajib si kurpho Rajib match na pen series alang ni jitu timung silong pon lo Karbi kurpho long kapat ke cheng si alang je pelong pon lo first Karbi kurpho masih aku Muni aku next year masuk pada ke PG Pini nang litung Karbi kurpho cricket khela ka khela long nang litung si kachepahaipon lo koma pensi nang litung ka chepho lo Pini litung ka chepho la ke konjang tirona sor pen thong nok beritan alang litung pen litung chepho lo cheng si pining kurpho angbong ka chepate along litung ko pai ke me pen pining ke cheng si apon litung tungjang apen si hainer kachepahaipon delu la pen nang litung tungjang asor keita tim lo ka pathu ke tungjang tim troksi do tim troksi pen isi ba lo ke le dun bang ke tame ko pai ke me pini final an bang le dun la final la kachepahaipon lo la bangso angdung kiti a khela long koma si ke theng phaprang seng lo ke theng ke litung tungjang tum si target pi lo target kon aran lo 116 116 ke halat nang din an lo 120 alang tum hitung gile 120 oh 120 te la son thak thak ka khela mo non ke wang jilang da nang litum ko an si chepang tang po ni tum ke non na teng pulote answer se muning ke wang gilang mang se answer se chepak lang du la answer se ning cheparong la answer chiting lang si tungjang tum do answer tame la bang so apo la so khela hot bang ke nang chitu du nai athe sining arong pik a khela la ke athe kurphong bong se chepate ar hanjang tungjang kronjang liyang kurpho mong chepate SCP ni tungjang tum final ke le lo kronjang man chepho lo ni tum bang final kachepahaipon ik dalo la pen la bangso tungjang konana a player si nang litum kedo lo tungjang ni tum ke or karbiang lo or karbiang long lo ni tum ta thek do an ke chiri si tum dak che tong lo kaddo vita mesen man pathu lo ninga rong ben si ke thek a posi ke hai dun long lo pinia bang ke tangte pini birta lansing toni kokla dumi thakmai kurbang thu kardong